Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sanak, kembali lagi bersama ambo, King Alfredo, di channel Bintang Padang Team. Kali kini ko ambo baburu ka Tanjuang Aur. Ha. Lokasi di daerah Sijunjuang, sanak. Ambo kurang tahu pulo namonyo. Ambo barangkek dari Padang jam 2. Kini ambo barado di Talawi, di tampek rekan-rekan tim ambo. Di siko taranak bintang padang banyak juo. Nah, jadi kini ko kito nio barangkek ka lokasi buruan hari jam 7.30, sanak. Jadi, baa carito kalanjutannyo, jan pernah di-skip videonyo, agar dunsanak kasadonyo indak kelewatan informasi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sabalum pai buru, pai makan dulu, Om.